Hello, hello, hello guys. Welcome back to another video. Tunin video chomcha khat nasem kit utin. Chapang ho kichepna hi. Aveu te. Neo lai a chu hita hi. Ni kichem ji hin. Nalung jong hel mai thei e, guys. Good idea. Hitabang ana tu, ana kichem kha ho. Sas. Ya, Lily. Oi. Hello guys, kati. Hello guys, no way, no way. Like, share, subscribe nin bolpi uvo kati tanga. Like, share, subscribe bolpi uvo. Eh, pi pu ha. Ase kila. Chilanga song hi, song chun pa hi number asem ding. Amdan chu 100. 1000 a game hi ahile. 1000 song khu achot ding, 1000 gei chu asim man a. Athi man lou ahile chun game hi ding. Ball khu, ball neo khai ta, kichoi le le a, kilhai le le thei lou hi, a rule hi, ga ta khu pass kibol to le le a. Chiang hi, khup ma kona noi lang hi se kha ahile bou. Thi di tina hi. Adang se se chu. Sep kha jong le thi lou di tina hi. Bu che ka ven ko jong chu kichi pun tin jong le ve thei dan dan in na ve uvin ang. Tua hi. Hung kitha pat kit diu an se diu hi. Tilai sung ka se kha le. Amaho hi. Kise dan jong khu ase kha lou a, drop chu lou a langa nu khun amatna hile chun thum vei ase ding pa chu amatna hile chun ase lou di tina hi. Koima kichem kha lou behseh ki um ponte, ei Kuki chate. Hitabang khang tu lou hi, tu kha lou hi koima um behseh ponte. Kichep dan che ka vet le. Lunghel jong um kasa in. Hia chu, nam mipi te ho ga vet dinga chu kahin kap ahi. Laiya sa a koi le gam nom tiam. Gam nom tiam ti chu hita e. Ka khosung hi ground hi neocha ahin. Aneo vanga hi ball pehna kham chu ahi thou e, mi sagi seven seven a peh thei ahi. In mong mong hi in 20 kahiuvin. Comment dunga nin dong sau sau jiuvin. Hiche lai hi Pu Thangsat, Phailen Inpi pu in chu ahi in, tuin aman eina dalha tauvin, tua hi kapi le kani um ahi in. Chulanga tanky, chulanga in khu kit le kapate in hi kit in. Keiho khu hi koi chomcha jong kachen lou ahi, ti dan chu, tute, chate, insung mi ngen cheng khom kahiuvin. Chulai a chong hi kanite in ahi in. Bana khu ahile kei in ahi kit in. Bana khu ahile hitia chu tute in khat ahi kit in. Bana khu ahile,